сейф? Үйгө апа мине тұрмайсыңбы? Тұр, мен отырғанша тұрмаған жаш. Жетеді деп саған. Өлдің. Байкент алышы, ат кече, мұрытша. Сен мұнда расылат бер да, кемден үйі, не олған кеше, не сейф вообще? Асырса маған болғанды айтып бересің. Бормосыңдікті бересің шашыр ататамы. Чего это такое, ментовской настрой? Хлопали, что ли? И в смысле? Танадым ба! Сен так сез... Yeah.